Hallelujah. Lord, you deserve to be praised and to be lifted up in this place. We thank you for sustaining us, and we are now excited, Father, that for this day, you will again give us the authority, the capacity, the power, God, to overcome what the enemy was trying to tempt us. Lord, your servants are now ready to be touched by your word. We need the Holy Spirit because apart from you, we know that we can do nothing. We are nothing, O God, apart from you. Help us to endure and to receive your word with open mind and receptive heart. We are pray. All the children of God will say, "Amen. Amen." Praise. Hello, good morning, everyone. Hello po. Happy Sunday, SFCA. For those who are watching our SFCA live, maupay po nga adlaw ha iyo ngatanan. Happy Sunday. Ngan I hope may-ada kita matutunan yana nga adlaw. Excited na ba? Yes, medyo durudamo na kita, no, kay maklase na. Praise God! So, before kita mag-start, singa anay nimo sabit, kahuhusay or kagwagwapo mo man. May mga nag-effort yana nga adlaw. May mga bag-o nga pumalit hin bado, kay bag-o nga August, bag-o nga month. Balitaw? Hain na nak baso? Okay, before kita mag-start, mga bugto, ibakon naman naton, hano. So, may-ada ako didi pa illustration. So, mga illustration na di pa kabutngaan, yana uunahon ko hiya. So, may nakikita ba kamo nga baso didi ha akon front? Nakita ba kamo ha luyo? Nakita? Praise God, may baso, hano. Tapos, ini nga baso, may-ada niya kaupod nga papel. Nakita kamo hin papel? So, ano napapansin niyo han papel? Malimpyo, waray bumps, waray folds, straight, ngan okay hiya. Waray kita, waray failure. Ini nga papel, perfect hiya. So now, magbubutang kita hin weight. So, let's try to imagine, ini nga mga baso didi, asya ini it aton, or ini nga papel, ibubutang naton didi top han baso. Kunwari, asya ini it imo life. Waray bumps, waray failures, perfect ka. May mga perfect ba didi? Sugad ini it imo life. Now, we will try to put some weight. Okay, to put some weight. Kunwari, adi. So, adi an imo life, sugad ini ka straight, tapos adi ikaw. So, ita-try ta ngadi ha butnga. So, try to imagine ano an mangyayari ha iya. Ano nangyari? Otro. Nahulog. Tama ba? Okay, now let's try naman, ini nga papel, pipiloon ko. Pilo na an papel, may folds, may bumps, ngan singon naton malain an iya itsura, diri na parehas kanina. And I will put some weight. Rigsingon, bumpy na ini nga life, mahugaw, damo an folds, damo an failures, and I will put this weight on top. So, kitaa niyo kon ano an mangyayari. Nahulog? Otro. Nahulog. Nahulog? Waray. Okay, palakpakan niyo an iyo mga sarili. So, ano ngay-an an emphasis, bugto? Hin-o didi natuod that foundation is essential? Amen ba? Our illustration talks about that life building process starts with laying foundation on the solid rock. An aton mga kinabuhi, bugto, it is a life-building process. Karuyag sidngon, baga-baga kita hit mga buildings. Kumita na kamo hin building? Di ba, an building, before hiya ma-create ngatanan, kailangan anay mag-start ha usa. Ano? Foundation. And why is it important? Because ha aton Christian walk, it is the preparatory stage of our Christian life or our Christian walk. May preparatory stage po an aton Christian walk. And ano iton? It is our foundation kan Lord, or a strong foundation ha aton solid rock. Karuyag sidngon, it takes progressive and a lot of time para mabuo kita. Tama ba? May-ada ba dinhi nagsa-start nga kaya na dayon niya mag-preach? May-ada ba dinhi nagsa-start, kaya dayon niya may na-hands up didi? Perfect. So, karuyag sidngon, bugto, ha aton life, constant ini hiya nga learnings. Waray magigin perfect ha aton after 10 years, 20 years. Magle-learn at magle-learn kita, maggo-grow at maggo-grow kita. So, karuyag sidngon, our life, kailangan we act diligently and our eyes fixed on Jesus. Para ha aton life, ha aton Christian walk, the more nga damo an faults, the more nga damo an failures, the more nga damo an aton natututunan, mas nagigin stronger kita ngada kan Lord. Amen ba? Kaya diri kita angay humadlok han mga failures, han mga faults han aton life. Kasi naka-design hiya for us, for you, for me to be stronger. Kaya an aton theme yana nga adlaw, bugto, praise, unshakable foundation. Kasi bangin may nabuo kita nga foundation, pero diri ngayan hiya solid. Bangin diri ngayan hiya unshakable. So, an akon po passage ada ha Matthew 16, verses 1 to 12. I'll be reading from the New International Version. Ay, NLT ngayan akon gamit. So, kon ada na kamo, pwede po ako niyo sabayan pagbasa. Verse 1. Again, Matthew 16, verses 1 to 12. One day, the Pharisees and Sadducees came to test Jesus, demanding that he show them a miraculous sign from heaven to prove his authority. He replied, "You know the saying, 'Red sky at night means fair weather tomorrow. Red sky in the morning means foul weather all day.' You know how to interpret the weather signs in the sky, but you don't know how to interpret the signs of the times. Only an evil, adulterous generation would demand a miraculous sign. But the only sign I will give them is the sign of the prophet Jonah." Then Jesus left them and went away. Later, after they crossed to the other side of the lake, the disciples discovered that they had forgotten to bring any bread. "Watch out," Jesus warned them. "Beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees." At this, they began to argue with each other because they hadn't brought any bread. Jesus knew what they were saying, so he said, "You have so little faith. Why are you arguing with each other about having no bread? Don't you understand even yet? Don't you remember the 5,000 I fed with the five loaves and the baskets of leftovers you picked up? Or the 4,000 I fed with seven loaves and the large baskets of leftovers you picked up? Why can't you understand that I'm not talking about bread? So again I say, beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees." Then at last, they understood that he wasn't speaking about the yeast in bread, but about the deceptive teaching of the Pharisees and Sadducees. May the Lord bless the reading of His word. Mic check. Okay. Medyo halaba an aton passage, ano? So now, hin-o didi an familiar bugto han feeding of the 5,000? Familiar na kita, di ba? Na-preach na ito naton dinhi. Ngan, it's really familiar kasi nababasa naton hiya ha Bible. So, an aton passage, aada kita ha this part. One day, the Pharisees and Sadducees came to test Jesus. Ano nangyari? Gin-test nira hi Jesus. Before kita kumada bugto, tagan ta anay background kun hira hin-o ba ini nga mga characters naton hini dinhi nga passage. So we have the Pharisees and the Sadducees. So I know nababatian naton an mga religious leaders, we are familiar with the Pharisees, but now let's take a look, ano ba an difference nira? Kasi may difference po hira. Actually, ha time nira, diri talaga hira mag-best friend, diri hira in good terms. May-ada hira conflict han ira mga beliefs and practices. Pero didi, makikita naton ngain ba hira nag-unite. Kay ano dinhi, bagan parehas hira, or bagan mag-best friend hira, ha pag-oppress nira kan Jesus. So, our passage this morning records two interactions with Jesus. So, nabasa naton kanina that first, asya ini with the religious leaders, and the second one, ha iya na mga disciples. So, the Pharisees, or also known as traditionalist or legalist. Well, the Sadducees naman bugto, most common hira as mga liberal. Traditionalist or legalist, well, the other one, the Sadducees, mga liberal hira. Ano ba an karuyag sidngon? When you say Pharisee, in Hebrew, karuyag sidngon, it's Perushim or Parush. Meaning, separated on or one who is separated. Asya iton meaning han Pharisee. So, kung gusto mo mag-build hin cell group name, pwede ka the Pharisees. Di ba? One who is separated. Ayaw gad. Or gusto mo adi nga Sadducee. Sadducee. The word Sadducee bugto in Hebrew is, it's Zedek or Zedek or Zedek. Plural, Zedekim, derived from the word zaka, which can mean clear or pure. So, pili na la ikaw kung gusto mo one who is separated or clear or pure. Magkaiba hira, di ba? Pero parehas hira bugto na nangunguna na mga leaders ha Israel. So, ano ba an ira pinagkaiba? They were two different groups or Jewish religious parties or religious sects. They were quite different in their beliefs and practices, but they were united in this. Magkaiba po hira kasi an, to give you some information, an mga Pharisees, they believe about the resurrection, natuod hira han tinatawag, may-ada kasi tinatawag nga written law and spoken law. And then the spoken law, gin-adopt ini han mga Pharisees. That is why natuod hira nga kapag himuon ngani ini nira nga mga traditions, ini na mga practices, konektado la gihap hira ha will ni Lord. But the Sadducees naman, waray hira nag-claim or waray nira ginpadayon an spoken law. They believe han Torah or the written law. But waray iton ha ira nga resurrection, para ira an life usa la. Asya na ini dinhi. Well, the Pharisees, they believe about the resurrection. Kaya lang an focus nira, di ba, diri ka makakakadto kan Lord kon diri mo ini ig-follow ini nga mga strict rules namon. Yun, they are based hiton. So, more on outward actions para maging connected ka kan Lord. Well, the Sadducees naman, ada hira hit mga temple courts. Mas mayaman hira actually. Mas wealthy hira kaysa ha mga Pharisees kasi hira iton partners. Di ba ha temple may mga nagbuburubaligya? Abi iton ha ira. So, para ira, okay la that you worship the Lord, may-ada hira basis truth about God, pero ha practice magkaiba. So, asya iton ira pagkakaiba. Pero again, they're quite different, but they were united in this. They did not like Jesus and they wanted to stop him. Magkaiba man, pero may usa nga goal. Tanggalon naton hi Jesus ha aton mga mata. They want to stop Jesus. So, kaya makikita naton ha first passage na nasiring didi, "The Pharisees and Sadducees came to test Jesus." Mag-upod na hira, diri la Pharisees, diri la an mga Sadducees. demanding that he show them a miraculous sign from heaven to prove his authority. Nasiring pa ngani aton passage, bugto, damo na an ginhimo nga signs, damo na an mga ginhimo nga miracles ni Jesus dinhi. Kaya kaad niya, di ba, to know or to read this one, na nag-aaro pa hira hin sign kan Jesus, that to claim his authority. So, according ha mga Bible scholars, an ira ginaaro dinhi nga sign, diri na an mga common, an paghilak han sakit, waray na ito effect ha ira, familiar na ito ha ira. An ira gusto makita is a sign from heaven. Ito nga they actually mean a sign in the sky. Ito nga makikita talaga nira, lightning dida, nag-snow. Hey, nag-snow. Or everyone can see. Sign nga tanan makakakita. So, sugad iton ira gusto maig-aro nga sign kan Lord para ma-prove an iya identity. But then, bugto, maaram hi Lord an motive han ira mga kasingkasing. Di ba? Actually, pwede man talaga himuon ni Jesus an maghatag ha ira hin miraculous sign. Bisan ano pa daw an ira gusto para tumuod hira. Kaya iton himuon ni Lord. Kaya lang, an problem, bugto, diri aada ha evidence. An problem dinhi kay ano waray himuon ni Jesus, because these religious leaders were noted for using human reasoning instead of exploring the evidence and believing what God was showing them. Karuyag sidngon tawag ha ira is mga sign seekers. May mga sangkay ba kita nga mga sign seekers? Di ba? Makadto ako ha kuan pag may naghatag ha akon hin blue. Kay specific. Blue nga picture. Blue nga picture. So, mga sign seekers. So, ano an problema, bugto? Jesus rebuked them. Naano hi Jesus? "You know the saying, 'Red sky at night means fair weather tomorrow. Red sky in the morning means foul weather all day.' You know how to interpret the weather signs in the sky, but you don't know how to interpret the signs of the times. Kita, di ba, maaram naton ma-interpret kon mauran yana. Sige, kita naton an sky, bagat madalumdom ngani, mauran gud ini yana. Maaram kita mag-interpret, no? An asya inin ginyayakan didi ni Jesus, maaram kita, maaram hira to interpret the weather signs in the sky, pero diri hira maaram how to interpret the signs of the times. An ira gin-aaro nga evidence, aada na mismo ha ira atubangan. An gin-aaro mo na nga sign, aada na ngayan ha imo atubangan. Waray gin-perform ni Jesus, bugto, because gusto nira hin definitive proof nga Jesus was really a son of God, in order to know for sure that Jesus is sent from God. Siyempre, may knowledge hira about God, pero diri hira natuod nga an ira ginhuhulat nga Messiah sugad kan Jesus. Servant. Diri ito an ira expectation. That is why, ano an ira gingamit dinhi? It's human reasoning. Let's talk about, bugto, reasoning. Reasoning. Siring daw kamo, reasoning. Reasoning. We all familiar, hano, na damo it enemies hit aton faith. May-ada worry, may-ada doubt, may-ada unbelief, may-ada fear. So, maaram na kita hiton ngatanan. Kaya lang, sometimes, nami-miss out naton, may-ada pa ngay-an usa. Nga bangin usa ini nga reason kay ano diri kita naggo-grow ha aton faith. It's reasoning. Reasoning. Ano an karuyag sidngon han reasoning? Reasoning is the ability to assess things rationally. Of course, we are rational beings, bugto. Kaya naton mag-rationalize. Kaya naton mag-isip. Kaya naton mag-make hin judgments ha aton mind. It also helps you solve problems. Through reasoning, dida mo naha-handle an mga uncertainties han life. Dida ka nakakag-decide and to verify claims, to assess your situations, and to ensure the decision you make is in your best interest. Di ba, maaram kita mag-reason out kung para ba ini ha akon, tama ba ini ha akon, mali ba ini para ha akon. Kaya lang, may tinatawag kita, bugto, nga human reasoning, and another one, madi-discuss naton later. And reasoning na may-ada kita yana is the reasoning na makikita naton ha mga religious leaders, which is, an gingamit nira is the human reasoning. Karuyag sidngon, human reasoning, diri hiya bad. An reasoning bugto, diri hiya mali. Kasi diri man tighahatag ni Lord ha aton kon mali hiya. Aada la ha paggamit. So, human reasoning, diri hiya wrong, not at all. Kasi, for example, it definitely has its place in secular matters. Di ba? Kita as a teachers, maaram kita han mga ginbubuhat naton. As a nurse, as an engineers, as a student, as a mother, maaram kita kon ano an aton mga ginbubuhat. That is why it definitely has its place in secular matters. Nagagamit po ini naton ha aton workplaces, ha mga schools, ha aton communities, or ha aton mga balay. Asya iton purpose han mga scientists, han mga engineers, han mga teachers. Asya iton purpose mo as a nurse. May-ada ka knowledge about that. Di ba? Diri ka makakayakan nga tama or mali an ginhihimo han usa nga nurse kon teacher ka. Diri ko mayayakan nga mali ka. Di ba, siring ka, mali ito nga imo pagkuan. Correct ako. Tapos, or ginkikinorek man lawyer. Diri to an siya dapat sugad hini. Di ba? May kanya-kanya kita nga knowledge when it terms ha secular matters. That is why iba-iba kita profession. May-ada kita strength ha kada usa. Now, ngain ba hiya nagigin mali? Or ngain ba hiya naton nami-misinterpret? People misuse reason when they frame their worldview apart from God's word. Dida na nagigin thwarted bugto an reasoning. Or, let's say, ig-emphasize naton human reasoning. Nata-thwart hiya because nara-rub na kita in that position because we use human reasoning in spiritual matters instead of going to God and His Word to find the truth. Di ba? Bagan, gusto ko magbasa Bible yana, pero bagan, familiar naman an verse yana han, aw, amon cell group na, bagan familiar man an amon topic, diri na ako makadto. So, we use human reasoning bugto. Ha, or ha worldview naton, we use human reasoning apart from God's word. So, nagigin thwarted an human reasoning kapag ginpa-partner naton ha spiritual matters. Kasi again, mas hataas po an intellect ni Lord ha aton. Mas hataas an ways ni Lord ha aton. Kay if you try to compare human reasoning ha kind of knowledge and wisdom ni Lord, mapiperde kita, maku-confuse kita. Dida nami-misuse an reason. Diri tanan nga areas pwede mo hiya gamiton. Diri tanan nga areas pwede ko gamiton an akon pagigin nurse. Nga sumiring ako, "Pastor, mali iton." Uy, mali. Correct kay pastor. Di ba? May kanya-kanya kita bugto. Especially if we are talking about spiritual matters. Kay bisan pinaka-expert nga lawyer, kapag Bible na nga an istoryahan, magkaiba na iton. Amen ba? Amen. Again, it is looking at things from the human perspective, consciously or unconsciously, leaving God out of the picture. That is why damo an mga debate, hano, nga nangyayari, because ginse-set aside naton an picture or ginse-set aside naton hi Lord. Or we are trying to figure out spiritual things on our own. Again, dida nara-rub, dida po naton nami-misuse an reasoning. Pero niyan makikita naton na may purpose iton hiya ngan kun paano ba naton gagamiton. So now, my question is, dangerous ba it human reasoning? May danger ba bugto kun an gagamiton naton pag-interpret han word ni Lord is our human reasoning? Yes. To give you one, first point po naton, human reasoning eliminates the truth of God's word. Again, human reasoning eliminates the truth of God's word. Paano bugto naton nayakan? Nasiring man ha Proverbs 1 verse 7, "The fear of the Lord is the foundation of true knowledge, but fools despise wisdom and discipline." Ha aton passage, ano, The truth of the matter is that Jesus has already proved himself as Messiah in numerous ways. Han pag-abot pa la ni Jesus bugto, han pag-anak pa la niya, mako-consider na naton nga kakaiba talaga hiya. Na hiya talaga an Messiah. But these men, these religious leaders, weren't searching for the truth. Waray hira dumaop kan Jesus para ma-enlighten han truth. Dumaop hira kan Lord with hardened hearts para makakita hin mali kan Jesus nga iga-accuse nira ha iya. That is why waray ginhimo ba ni Lord an mag-create hin miracles or sign? Waray. Because their issue wasn't a lack of evidence. Their issue was an unwillingness to accept it. An problema, diri aada ha evidence, diri aada ha sign. An problema, aada ha aton kasingkasing that we are unwilling to accept the truth na nag-i-exist talaga hi Lord. To accept the truth nga good talaga hi Jesus. To accept the truth na kaya ka la gihap niya i-accept bisan diri ka naka-accept-accept. Di ba? Yun yung problema. They don't believe because they don't want to. If you have that kind of heart, bugto, it's so hard makasulod an truth ha imo. Spiritually speaking, some of us don't see Jesus at work because we can't see properly. Ano an aton first point? Human reasoning eliminates the truth of God's word. Iton ngani nga bisan diri man talaga ginyakan ni Lord ha imo, ikaw la nagyiyinakan ha sarili mo. Here's a biblical demand for us. Ha church, ha aton mga cell groups, we as people or followers ni Lord, na diri dapat kita magin parehas han Pharisees and Sadducees. Because the evidences, bugto, aada na mismo right before our eyes. Tanan na kita dinhi may Bible. Tanan na kita nakabati hin testimonies. Tanan na kita dinhi nakaka-experience that God is really true. An aton la kailangan, bugto, diri mag-aro hin sign kun ungod ba talaga, but to be aware of the signs. To be aware of the signs. Be aware of what God is showing us in the Bible. Bangin an sign nga imo ginaaro, iba ngayan ha pag-reveal ni Lord ha imo. Kasi nga imo sapit, see Jesus at work. See Jesus at work. May ginagawa hi Lord. Now, let's move on. Nasiring man ha verse 6, verse 5. Later, after they crossed to the other side of the lake, the disciples discovered they had forgotten to bring any bread. So, ano an ginhimo ni Lord? Instead nga mag-reveal hiya ngadto, Jesus leaves. Di ba? Bumaya hiya. Instead nga magre-reveal, he leaves. Bumaya hi Jesus. Kumain hira. After they crossed to the other side of the lake, the disciples discovered they had forgotten to bring any bread. Lumakat hira, kumadto hira ha other side. That's the danger, no, kapag close an aton heart pag-receive han truth ni Lord. Kasi hi Lord, diri hiya mapirit. So, just like what happened ha mga religious leaders, lumakat hi Lord. Sayang, di ba? Sayang an opportunity. So now, an interaction dinhi, bugto, aada na ha mga disciples. May nangalimtan hira. Ano an ira nangalimtan? They had forgotten to bring any bread. Damo ini nga mga circumstances, nangangalimot talaga an mga disciples pagdadara hin bread or pagkaon nira. Pero dinhi, nasiring hi Lord, "Watch out." Jesus warned them, "Beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees." At this time, they began to argue, or ha other translation, bugto, as this, they began to reason with each other because they hadn't brought any bread. Nag-reason out hira with each other kun kay ano waray hira makadara hin bread. Pagbati nira kan Lord about the yeast, which pertains, di ba, ada ito ha mga food. Dida nagkuan na hira, "Hala, nangalimtan naton pagdara hin kuan. Bangin maghihimo kita bread ngadto ha other side." Waray kita dara nga yeast. Jesus knew what they were saying. So, may-ada hiya ginyakan later. Now, our second point, bugto, ano an gingamit? Human reasoning. Nag-reason out hira ngadto. Our second point, human reasoning keeps prayers from being answered. Kay ano daw la keeps prayers from being answered? Jesus told his disciples to beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees. Karuyag sidngon, Jesus was speaking here symbolically. But that's not how the disciples heard his warning. Instead of yeast han mga religious leaders, yeast han bread an ira gin-argue with each other. Hin-o adto nangalimton? Hin-o adto naka-schedule? Hin-o dapat adto an magdadara? Bugto, all they could think about was the fact that they had forgotten to bring bread with them. Hi Lord, grabe na an iya pag-inisip, hano nga, grabe man ini nga kind nga mga tawo. May mga sugad talaga nga hard-headed nga mga tawo. Dapat diri sugad ini it mga tawo nga ginkanhi ko. Hira, bugto, their issue or Jesus told them to be on guard against yeast, but their minds immediately went to their empty stomachs. Iba an interpretation. Iba an source han ira reasoning. Ano an point naton ha aton second point? Human reasoning keeps prayers from being answered. Why? Because the disciples used human reasoning to determine what Christ was talking about instead of asking Him. Instead nga magpakiana kan Jesus kun ano an iya ginyayakan about the yeast of the religious leaders, they figure it out with themselves. Di ba? Pwede man unta, "Jesus, pwede daw pautro? Ano to nga imo, Lord, ano to imo ginyayakan about the yeast? Kasi waray kami nakadara." Di ba? Pwede man nira magpakiana. But ha human reasoning, bugto, instead nga magigin dependent kita kan Lord, ha wisdom ni Lord, nagigin independent kita. They used human reasoning to determine what Christ was talking about. Nakabati ako hin yeast na yakan ni Jesus, o, bati hin bread talaga yana nga waray kita nakadara. Di ba? Kararayo, bugto. Kararayo an ibig sabihin. Our lack of prayer, our lack of counsel in the decisions that we take is what brings confusion in God's work. Kasi diri kita nag-a-ask, diri kita nagpapa-counsel, diri kita nag-a-ask or nagpi-pray kan Lord with our decisions. An result, nako-confuse kita kasi waray nagin aton. Nagigin iba, nagigin thwarted. Even maupay an imo expectation or motive about that. Right? Human reasoning keeps prayers from being answered. Kasi nasiring pa ngani Pastor Bong, kun ako jeepney driver, an ako naaroon kan Lord, jeepney. Kay ano ko mag-aaro hin car kan Lord nga jeepney driver ako? Tama ba? Kun taxi driver ako, an ako naaroon kan Lord, taxi, car. Diri ako pwede mag-jeepney kay diri man ako jeepney driver. You see, may mga ginaaro kita kan Lord, bugto, nga diri man talaga dapat an siya an ginaaro naton. It's because of human reasoning. Kaya kapag nag-result, an ginhatag ni Lord, asya ini, hala, iba man ini nak ginaaro kan Lord. Mali ada hi Lord. Di ba? There are circumstances like that, bugto. It's because of human reasoning. Diri ko na ini ig-aagi pa kan Lord, kay noted naman ini nga sugad dapat ini an hihimuon. Human reasoning. Yung dependence naton kan Lord, bugto, nababalyuan hin independence. Kita na la an nagde-determine kun ano ba talaga an para ha imo, instead of asking Him. Kaya pag-uli naton ha balay niyan, pray, pray naman. Pero pakiana anay before maghimo hin desisyon. Lack of prayer, lack of counsel in the decisions that we take is what brings confusion in God's work. Kay pansin mo, kapag nagpa-counsel ka or may-ada advice ha imo, tas diri an siya anay an result, diri hiya mabug-at karawaton. Kasi diri hiya tikang ha imo. Tama ba? Kay kun ikaw la ngani baga, "Hala ka, waray kasi ako nagpakiana." Nagkamali. Di ba? Dida naton madidetermine, may iba pa nga purpose ngayan, Lord, kapag nagpa-counsel kita. Yun. Human reasoning keeps prayers from being answered. Bangin diri na-answer an imo prayer, kay ada la it ha imo. Human reasoning ngayan an aton pinaka-purpose. Now, next part, verse 8 na iya kan aton passage. Jesus knew what they were saying. So he said, "You have so little faith. Why are you arguing with each other about having no bread?" Hala, second rebuke ni Jesus in iyang passage. Di ba? Maaram hi Lord bugto kun ano an ira gina-argue. Bisan pa daw hira nagsisinikreto, bisan pa daw naghihinuring-huringay, ada ini an mga disciples dinhi. Ano, ikaw kasi waray ka nagdara hin yeast. Pero naano hi Jesus? Jesus knew. Maaram hiya what they were saying. Kay ano daw la, nasiring man ni Jesus, "You have so little faith." Waray hi Lord sumiring, "Ikaw, makakalimtanon man kamo." Pwede man sugad, ano? Nasiring hi Jesus, "You have so little faith. Why are you arguing with each other about having no bread?" Di ba? It's like just saying, "Waray ako, diri ako nagma-mind, bisan pa daw nangalimot kamo pagdara. Kay kaya ko iton." Di ba? Ano an makuri hiton? Nasiring man ni Lord, "Don't you understand even yet? Don't you remember the 5,000 I fed with just five loaves and baskets of leftovers you picked up? Or the 4,000 I fed with seven loaves and the large baskets of leftovers you picked up?" Kumbaga, ka-vague ba han ira human reasoning nga an siya la an ira gina-arguehan about the bread. Kasi pwede man, "Ay, waray kita nakadara han bread," pero kaya man ito ni Jesus na kaya ngani an 5,000 with just five loaves and two fish. Di ba nga sa dito? Waray bugto. Kay nasiring hi Lord, "You have so little faith." Jesus warns his disciples to guard against the bad yeast. He wasn't really talking about food. Karuyag sidngon, an emphasis didi bugto ni Jesus, it's not about food. Diri about pagkaon. The disciples realized that he was speaking figuratively. Kanina, di ba, Jesus was talking symbolically. Yana, na-realize nira that Jesus was speaking figuratively. Figuratively. He was warning them about the deceptive teaching of these men. Diri ngayan about pagkaon. Kay nasiring hi Jesus, "Why can't you understand that I'm not talking about bread? So again I say, beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees." Tama na ini nga iyo reasoning, tama na ini nga arguments, I'm not talking about food. I'm not talking about bread. I'm talking about the yeast of the Pharisees and Sadducees. Kasi nga daw mo sapit bangin gugutom na, this is not about food. And this is not about physical food. Ay, ano yung paghunahunaan nimo gutom yan? May mga pinanggugutom na ba? What's the emphasis, bugto? If we are relying on our intellect instead of letting God teach us, we are not using faith. Naano hi Lord? You have so little faith. Kay ano gin-connect ni Lord ha faith? Because if we are relying on our intellect, kun human reasoning la an may-ada kita, instead of letting God teach us, warn us, touch us, We are not using faith. It takes faith, bugto, para pakaunon han 5,000 hin five loaves and two fish. Kaya ba iton ha human reasoning la? Diri, bugto, it takes faith. That is why nasiring hi Lord, it takes faith. And faith, diri hiya equal ha human reasoning. It should be obviously why human reasoning can be an enemy of faith. Sometimes, diri kita nag-grow ha aton faith, diri naman ako nagwo-worry, diri naman ako nagda-doubt, diri naman ako nahadlok, pero kay ano diri la gihap ako naggo-grow ha akon faith? Bangin aadi kita ha human reasoning. It is spurred by our human nature and physical experiences of life. This is the reason, ano, this is tricky about human reasoning. Kasi nai-experience na naton hiya. Or nakakabati kita hin experience han iba. Hiya ngani, nakapasar man hiya, bisan waray hiya nag-aram. Kaya ko gad la ini makapasar, bisan waray nag-aram. That's human reasoning, right? Instead of mag-aaram ka, himuon mo imo best kan Lord, diri ako mag-cheat. Pero hiya nag-cheat, na cum laude man. Sugad iton, di ba? Human reasoning. Faith, on the other hand, relies on God. An faith, bugto, an true faith, na-rely kan Lord. Diri ha aton own understanding, which are revealed in Scripture. Paano mo mababaroan? Paano ka magkakamay-ada hin faith? Faith comes from hearing and hearing the word of God. Karuyag sidngon, and faith relies on God, which are revealed in Scripture. Basahan na la naton an aton mga Bible. Dida ka makakag-build hin faith. Without God's Holy Spirit, the human mind cannot grasp that level of thinking. An ginyayakan ni Lord nga symbolical nga be aware of the bad yeast han mga religious leaders. Diri talaga ito kaya mag-grasp han human mind. Kay kita an response nira, pag sumiring yeast, didto kita ha pagkaon. Kay asya talaga an iya main purpose. The same is true with our life, ano? Diri ta naton kaya mag-grasp an mga purpose or ginre-reveal ni Lord ha aton own intellect. Kailangan talaga naton hi Lord. Kailangan talaga naton an work han Holy Spirit. That is why it takes faith to believe what God says and does. It takes faith, bugto. Faith requires us to understand and accept the path that Jesus has set before us. Iton nga bisan mali an iya ginhimo tas nag-work ha iya, ayaw pagsugda, kay an gusto ni Lord, asya adi nga tama nga proseso. Di ba, an gindadali nga process, diri maupay an kalabasan. Pero bisan maiha, pero tama nga process, long-lasting an result. Yun ang gusto ni Lord. And it takes faith, bugto. It takes faith to believe what God says and does. That is why our third point, yan na la. Let's talk about food poisoning. Tapos pala nutrition month. Balitaw, I know we are all familiar with the yeast. Tama ba? Ano an waray han yeast? O, sa pagpatubo. Or yeast, di ba maaram kita han use han yeast, tama ba? Maaram kita, maaram ako sanay na kita hito. Pag sumiring ini, be aware of the bad yeast. Karuyag sidngon, bisan guti la hiya, dako an epekto niya. Let's give it in another perspective, bugto. Let's talk about food poisoning. Igkadi naton ha iba nga illustration about food poisoning, or let's talk about spiritual food poisoning. An food poisoning, diri la ito iya physically. Nangyayari gihap ito iya spiritually. Ano ba an spiritual food poisoning? Hin-o na didi an nahiluan? Hin-o na didi an na-food poison? Hin daw, alsa daw an kamot? Adi, Kuya Ricky kuno. Food poisoning na hi Ate Erica. So, ano an reason, bugto, kay ano kita napo-poison kita? Kay ano may-ada food poisoning? May-ada kita ha handling han pagkaon. Diri naghuhugas hin kamot. Di ba? diri nagbabaklo, mahugaw an mga kulo. Pwede ito magin source han food poisoning. Ano pa? Bangin diri tama an pag-store, an temperature han pag-store han pagkaon. Pwede ba? Di ba? Mali, aw, diri na ngay-an maupay, tas ginluto mo pa. Pwede hiya magin away. Another one, ano pa? Or expired, tama. Asya an gamit an mga expiration date. Pag expire na, alayon pakihapil na. Diri kay sayang kasi. Mafu-food poison kita. So, pag expire na, throw it out. Waray mo man gamita dayon. Salit pag-label ikaw ha iyo balay. So, again, ha expiration, ha food handling, ha, ano pa tawag ini? Ha temperature han pagkaon, diri asya an pag-process, diri asya an pag-store, or mahugaw an imo mga karaha. Mahugaw an imo mga pan, an imo gingamit, pwede hiya makag-cause hin food poisoning. Don't you know that food poisoning is a life-threatening condition? Pwede hiya nakala nga adlaw na-food poison ka niyan, waray ka na umabot. Di ba, an imo cause of death, food poisoning, asphyxiation. Di ba, sad man iton hiya nga condition. An food poisoning ba naiiwasan? Of course, naiiwasan an food poisoning. Especially kon tikang hiya iyo balay. Kamo mismo an nagluto. Danay nafu-food poison gihap kita kapag gininalo-halo naton an pagkaon. Gi-create-create kita. Try ko daw ini yana. Or damo an sobra ha iyo, hinalo-halo mo kay bagat pwede. Tas nagsakit tim tiyan. Tama ba? Funny, ano, but true. Pero again, an food poisoning pwede maiwasan. Same gihapon iton ginyayakan didi ni Lord. Be aware of the yeast, the bad yeast of these religious leaders. Kasi, nakakatapon hiya. Nakaka-infect hiya. Nakaka-cripple hiya. Pwede ka niya ig-leave. Pwede yana, okay ka pa, pero niyan pwede ka niya bayaan na diri na. Huy, food poisoning man la adto. Food poisoning. Yun. Kaya kon nangyayari hiya physical food naton bugto, pwede gihap hiya mangyari spiritually. Spiritually speaking, paano kita nafu-food poison spiritually? Nagpipinanmati hin iba-iba nga teacher. Diri natuod kan cell leader. Nagpipinakiana ha gawas. Di ba? There are a lot of ways kay ano spiritually nafu-food poison kita. An truth ni Lord, nati-thwart or nai-invalidate naton. Naiiba. Diri na naton ma-accept. Di ba gusto naton mga mag-upay la, tas pag-aadi na ngani ha mga forgiveness, love your enemy, diri na ak hiton. Di ba, mga salita, forgiveness, nasiring hi Lord, di ba? Dampo, kakapira pag-forgive? Oh, ikaw ngani diri nakakausa. No, waray na second chance. Di ba? Yun, spiritual food poisoning. Pag ngani diri kita, waray ngani warning or diri ngani kita magmata ha ungod na nangyayari ha aton bugto, pwede kita ma-food poison. Pwede kita spiritually, diri kita maaram, waray na ngay-an kita ngada kan Lord. Pag mata mo, okay ka pa. Pag mata mo the other day, waray ka na ngada kan Lord. Ha, siya an pinakamasakit ha tanan. Di ba? Salit ig-strive gud nga magmamata kaupod hi Lord. Amen ba? Amen. Never kita magpapa-food poison. Singa im sapit, no to spiritual food poisoning. Ka-happy ni Shang Shao. Now, let's move on ha aton third point. Kay ano importante, paano naton mapoprotektahan an aton sarili para diri kita ma-poison han kaaway? Bugto, our third point. Oo, be aware. Nawara na an aton third point. Adi la talaga food poisoning. Human reasoning. keeps you from hearing the Holy Spirit? Asya inin pinakakailangan naton ig-highlight. Ha human reasoning, bugto, it keeps you from hearing the Holy Spirit. That is why nade-defeat kita. We have a lot of times, ano, na ma-conquer kita hin battle nga diri naton upod an Spirit ni Lord. Kaya ko la ini by my own. I am prepared. I have all the things I wanted. Kaya ko ini hiya nga battle. But bugto, human reasoning, tricky hiya. Because human reasoning keeps you from hearing the Holy Spirit. Let me give you an example. One of the fruit of the Spirit is self-control. Tama ba? Self-control. Self-control, bugto, na diri naton makikita ha mga religious leaders. Why? An self-control, aside la nga fruit of the Spirit hiya, diri hiya fruit han labor. Again, self-control, bugto, diri hiya fruit han imo labor. Fruit of the Spirit. It is the ability to control our thoughts, emotions, and actions. Pag sumiring ka ngani self-control, aadi la kita pirmi ha thoughts, ha emotions. Bugto, self-control also is the ability to control your actions. Kaya mo gihapon. Fruit of the Spirit. Whatever the cost, damo it cost it loss of self-control. Hin-o didi it may problem ha ira temper? Di ba? Kada man ha aton may-ada iton hiya. Whatever the cost hito nga imo temper or your loss of self-control, pwede hiya may-ada serious consequences. An mabug-at niya nga consequence, it can damage personal relationships. An sana mabubuo nga relasyon ha mga religious leaders kan Jesus, na-damage hiya, na-broken hiya. Waray ka-starte, waray kapadayon, waray ka-connect. Because self-control, bugto, can damage personal relationships. Di ba lumakat hi Jesus? Waray hira makabati han truth about kan Lord. Nakabati hira han truth about kan Lord, but they are not willing to accept the truth. So yun, we can have self-control by trusting and depending on God and by allowing yourself to be led by the Holy Spirit. Paano po naton ma-achieve an fruit of the Spirit? Or singon naton kasi makuri ha aton an self-control, it is by trusting and depending on God and allow yourself to be led by the Holy Spirit. Karuyag singon, ha human reasoning, natatanggal an aton connection kan Lord. Nag-iinuna ka ba? Diri mo hiya ginhuhulat. So, ha aton factor, if you want to receive the fruit of the Spirit, hano, kailangan we are led by the Spirit. We are led kun ano an gusto ni Lord magin kita when it comes to our character, when it comes to our behavior. So, didi naton makikita ha mga Pharisees na may-ada hi Lord gusto ig-point out ha ira. Imagine an ira pagkadto ha other side, an giniiniisip la ni Lord, unta it akon cell members, it akon mga disciples, an mga ma-follow ha akon diri gud matapnan hini nira. The question we must ask is, what specifically was Jesus warning them about? Ano ba an ginwa-warn ni Lord ha ira? Ano ba an ginwa-warn ni Lord ha aton yana? Bugto, we talk about food poisoning and we are just like in cooking, pwede gihap kita ma-poison han kaaway. Gingagamit niya human reasoning. And Jesus' chief complaint against the Pharisees was that they look really good on the outside. Di ba maupay ha outside an mga Pharisees, an mga religious leaders? Mabasa ngani naton hira ha Bible, mga prim and proper talaga ini hira. Pharisees. Kaya lang, an complaint ni Lord ha ira, na diri niya gusto magkamay-ada kita, they had become self-righteous and prideful. Kasi may-ada man hira knowledge about God. Pero kay ano, iba an practice nira. They become self-righteous instead of humility, pares kan Jesus. Bugto, they had become self-righteous and prideful rather than becoming submissive to God. Di ba? Kon madaop ka kan Jesus, pares han mga iba nga dumaop kan Lord, waray man hira nag-ask hin sign. They believed that Jesus was really the Messiah. An mga Pharisees bukol, because of this prideful heart, nangyari ha ira, they question the identity of Jesus. And this is something nga ginwa-warn ni Lord ha aton. While the Sadducees naman, hano, the other religious leaders, they valued their opinions and beliefs over God. Karuyag sidngon, kon an Pharisees, they become self-righteous. An mga Sadducees naman, nag-focus hira ha ira self-gratification. About self, about self. We must not fall into the same trap. Dapat bugto, diri gihap kita matrap. Both can be destructive as they begin to spread through our lives, our families, our churches, and our society. Jesus reminds us that if we are not careful, our hearts can become as hardened to the truth as the Pharisees and Sadducees. Asya ini an ginwa-warn ni Lord, beware gud, be on guard han bad yeast han mga religious leaders. Be on guard han mga ways hini nga kalibutan. Kasi bangin buwas bugto, hardened ka na han truth. Malaksi la, di ba? Malaksi la. Bangin buwas, diri na natalab imo an word ni Lord. They had come to trust their own judgments and their own beliefs so much that they were completely blind to what God was doing right in front of them. Human reasoning keeps you from hearing the Holy Spirit. Diri na naton nababatian hi Lord. Asya ini nangyari, di ba? It came as a result of human reasoning an nangyari ha Garden of Eden. Di ba, kan Adam ngan kan Eve. They use human reasoning bugto para matakpan an ira mali nga ginhimo. But human reasoning, asya ito nag-cause han fall ha aton tanan. Pero ano an warning ni Lord? Ayaw pagpatrap. Ayaw pagsubad. Ayaw pagpa-infect. Asya may-ada kita gintatagan kita hin battle. Ano iton, mga bad one battle? An helmet of the salvation. Nangalimot na. May-ada kita bugto, pirmi iga-ato ha kaaway. Amen? Armor, yun. Perfect. So, ha battle bugto, again, kun masugod kita ha battle, dapat diri knowledge an aton dara. Dapat word ni Lord. Diri na han human reasoning, "Kaya ko ini, nagpag-araman ko baya ini. Perfect ko ini it kuan, exam niyan." Ay, be humble gad la kita. Bisan nag-aram ka baga, hi Lord la ito. Balitaw bugto, word of God an pinaka-powerful nga igdadara naton ha aton mga battle. An aton igfe-face, an aton igpa-partner, an aton panangga ha kaaway. An siya la iton, waray na iba. We need to stop the spread. Our message for tonight, bugto, kay ano kailangan tonight, today. Kay ano importante nga magkamay-ada kita han unshakable foundation? Because we need to stop the spread. Siring nga sapit, tama na. Stop the spread. Di ba? We need to stop the spread. Kay ano importante an word ni Lord? Kay ano importante, bugto, na partner naton an Holy Spirit ha aton mga kinabuhi? Don't you know that the Holy Spirit, asya ini an nakakag-separate aton ha iba? Asya ito nakakag-separate ha imo nga Kristiyano ka. It's the Holy Spirit. Kasi diri mo kaya bag-ohon an imo sarili. Diri mo ngani kaya bag-ohon an imo sarili, how much more an imo sapit? Diri mo iya kaya. Bugto, work la ito han Holy Spirit. Tama ba? Nabag-o ka ba kay gusto mo la mabag-o? No. Nabag-o ka kasi asya ini an patama ni Lord ha imo. Di ba? Mabag-o ka, character development. Palakpakan niya niya sapit. No, I'm not accountable. Balitaw. Partner dapat naton, bugto, hi Lord ha tanan nga battle. Kon human reasoning an nakakaulang ha imo para diri mo magin partner hi Lord, ig-surrender iton kan Lord. Okay la diri magin baltok, basta hi Lord kaupod naton. Why is the word of the Lord important? Kay ano dapat partner naton an Holy Spirit? Take note of this, mga bugto. You can't recognize false teaching if you don't familiarize yourself with the truth. Again, you can't recognize false teaching if you don't familiarize yourself with the truth. Kasi kon ma-focus kita han mga teachings han mga religious leaders, may-ada man nira usa nga goal. Gusto nira magin right kan Lord. Diri man ito an, diri naton ito ku-questionin. Tanan kita may-ada pagsumiring, "Love your enemy." Maaram kita standard ito, "Love your enemy." Diri ako pwede sumiring na, "No, no, no," because aada ito ha Bible. Kaya lang dida kita nagkakaburubalyo or dida kita nagkakaiba ha aton response. Maaram kita that love your enemy, standard hiya, pero diri mo kaya himuon, pero kaya nimo sapit. Di ba? The same is true with this teaching. Nasiring hi Lord, ayaw pag-focus mismo didto. Ano daw la? For example, may-ada teaching. Word by word mo, hain daw la an mali dinhi? Instead of talking, ano daw la an pag-live nira han ira life? Ano daw la an ira influence sa mga tawo? Di ba? Dida mo kasi makikita kung talaga ba napapractice. Nasiring pa ngani hi Pastor Peter, dapat we strive not just for knowledge, but also for wisdom. An knowledge kuno, it is just our, an magin-reveal ni Lord ha imo. Pero an wisdom, dida nakikita kon nahihimo mo. No, full of wisdom ini nga tawo. It's not just about knowledge lang yun. Ay, damo iya aram na verses. Nakikita ha iya life. Na-apply, that's wisdom. Knowledge and wisdom. We are not to reject reason, actually. So, diri na ako magre-reason out. Diri na ba tama? Ha verse 12, nayakan man, Acts 17:1 to 2. Verse 12. Then at last they understood that he wasn't speaking about the yeast in bread, but also the deceptive teaching of the Pharisees and Sadducees. Maaram ka ano an mali ha aton, bugto? If we don't partner ha Holy Spirit, pwede maaram ka, pero waray mo kaintindihi. Di ba? Pwede nabatian mo, pero waray mo naintindihan. And this part, nayakan mi Lord, then at last they understood. Waray la nira nabatian. They understood that he wasn't speaking about the yeast in bread, but about the deceptive teaching of the Pharisees and Sadducees. Madali pag-obey kapag naintindihan mo. Di ba? Pero pag nabatian mo la, tas waray mo kaintindihi, diri ka maaram kon aanhon mo. Pero bisan makuri, pero maaram kan process, bisan maiha, nakakaya mo. The same is true with this part. We are not to reject reason. May purpose po an reason. Depende la kon ngain mo gagamiton. 100% in favor po. Bisan ngani ha Bible, damo an mga verses about reasoning. Human reason, given the acceptable hiya or may gamit hiya, given the proper foundation. May gamit an reasoning, bugto, kapag may the proper foundation. Ano an foundation? Wisdom, word ni Lord. We are commanded to seek wisdom and understanding. God to use the mind. God wants us to use the mind He has given us, but He wants us to use our minds properly. May-ada kita isip, may-ada kita intellect, may-ada kita brains, tanan kita. Usa la ba an may brain? Grabe naman. Tanan kita may mga brains, di ba? Tanan kita nag-iisip bugto. But the fact is, God wants to use the mind He has given us, but He wants to use our minds properly. Dapat nagagamit hin tama. In a way that is honoring to Him. Nakaka-honor kan Lord. May naa-add up or nakaka-bless ha iba. Siring ngani Acts 17, usa nga example naton, han may tinatawag kun an human reasoning, medyo tricky hiya or diri gud hiya sugad ka-acceptable when it comes ha word ni Lord. May-ada kita tinatawag nga sound reasoning. An ini an biblical reasoning na makikita naton kan Paul. When Paul and his companions had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where there was a Jewish synagogue. As was his custom, Paul went into the synagogue, and on the three Sabbath days he reasoned with them from the Scriptures. Bugto, may gamit an reasoning. Sound reasoning. Karuyag sidngon, we are to have a good reason for what we believe, and we are to be always ready to share that reason with other people. Now, ay, asya ngani ini an tinatawag nga sound reasoning. Paano mo ba iga-apply? Nasiring ha? From the Scriptures. Dapat diri hiya disconnected ha word ni Lord. An sound reasoning. Paano po hiya ig-apply? Kun base hiya ha Scripture, sugad ini an pag-apply han sound reasoning. But in your hearts, revere Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have, but do this with gentleness and respect. Dida po kita na-fall down, mga bugto. May-ada kita pirmi reason about the hope na may-ada kita kan Lord. Pero diri hiya in a gentle way or in a respectful way. Nakikigdebate kita. Tama ako. Di ba? Diri pwede, bugto, pag-uli naton, masiring kita ha aton parents nga basagad, di ka lugod naupod. It's not right. It's not in a gentle way. Ayaw ko pag-isgi kay tama ta ginbubuhat, kay nag-church ako, asya na ak nahibaroan. Ay, wrong. Di ba? Pwede tama ka, pero mali an pag-express. That is why, instead nga makaka-bless, lumayo lugod ha imo. Paano? Do this with gentleness and respect. Di ba hi Lord, kun diri ngani gina-accept an iya word, nalakat man hi Lord. Di man niya nasiring, "Ah, sige, debate kita ini for the whole night. Come on." Di ba, waray man sugad. Kun diri mag-accept, okay. Di ba, mamiling ako hin iba nga ma-accept. Do this with gentleness and respect. In continuation, keeping a clear conscience. Ginhimo mo na tanan, waray hiya sumugod. At least nahimo man imo best. Clear conscience, so that those who speak maliciously against your good behavior in Christ may be ashamed of their slander. Ito nga bisan ginsisiniraan ka na, pero ikaw, umaupay la an imo pagdara ha ira. Oo naman. So, grabe, gusto ko na magin pares imo. Sumubad na la ira. Di ba? Instead nga malayo ha imo, mas gusto lugod sumuksok ha imo. So, paano daw la ini nahimo? Gin-inaway ko adto ini. Waray man sumuko. Nagin mas buotan lugod ha akon. Di ba? Yun. 1 Peter 3:15 to 16. Again, what are our three points, bugto? Kung kay ano dangerous an human reasoning? Human reasoning eliminates the truth of God's word. Next one, human reasoning keeps prayers from being answered. And lastly, human reasoning keeps you from hearing the Holy Spirit. Now, let's claim for a sound reasoning. Sound reasoning. Let me give you an example, bugto. Story ini hiya about Christine Caine. May-ada ako book ha iya. Palit na kamo kan Ate Aika. Libro. Ngan ka-amazing niya kasi usa hiya nga model han sound reasoning. And gusto ko hiya i-share ha iyo kay nakaka-blessed hiya duro. Nasiring man niya, may-ada hiya bugto, tapos naka-receive an iya bugto hin news or gintawagan hiya. Nagpadara hin letter ha iya bugto an Social Services Department that claims na diri hiya biological bugto ni, biological sibling ni Christine Caine. So, tumawag an iya bugto ha iya nga, "Christine, diri kuno kita magbugto." Ay, paagop niya. "Diri kita magbugto," nasiring an kuan, may ginpadara nga surat ha akon. Now, hi Christine naman, tikaunon ta hiya. Excited hiya kay may-ada hiya gin-prepare nga pagkaon. Pero tungod gintawagan niya bugto, an gusto niya kaunon, an iya kagutuman, nawara. Nawarayan kuno hiya gana. Tas nasiring man niya, "No, bangin kuno ito nagkamali la. Igbalik kuno ito ngadto, bagat pagpa-second opinion. Bangin iba la an napadad-an. Kay maaram ako, assure, bugto mo gud ako, dumako gud kita nga magkaupod." So, asya ito nangyari. Now, waray na nira ito kakaya nga adlaw. Waray na hira nagpahulat pa hin buwas. An iya bugto, nagsurat utro hito nga Social Services Department. Ngan nagpakita talaga hin files nga adopted ka la. So, paano nahisabtan? Because an iya biological parents, ginbibiling na hiya. So, adton files, hin-o an iya ungod na mama, tas ngay-an nira ginhatag han ira na mama yana. So, damo an ira files. An nangyari, ito nga mismo nga adlaw, kumadto hiya, han iya bugto, pati hi Christine Caine, ha balay han iya mama. Kay may mga family naman hira. So, para magpakiana kun ano talaga an ungod. Kasi waray talaga magyakan an ira parents kun ano talaga, kun adopted pa an iya bugto, or ano an secret han ira family. So, hito nga day, hito nga afternoon, kumadto hira balay han ira mama. Pag-abot na pag-abot nira portahan han iya bugto, nauna man, asya dayon an ginkuan, "Adopted ba ako?" Sugad dayon. Waray nira lumingkod ha ira kuan. So, di ba, ada an peak han emotion nga, "Ano nangyayari? Adopted ako for," nasiring pa nga niya, "for 30 years," ada niya 30s, may babaroan niya, adopted la ngay-an niya bugto. Baka iiha, waray talaga hira hint. Ngan, to make the story short, gin-confirm man iya mama nga adopted talaga niya bugto. So, imagine han peak han emotions during that time, na waray kuno talaga hira hint nga diri hira magbugto. Or waray ba ito nga, di ba, may mga babatian ka ito nga bata ka nga may ampon la, waray kuno sugad, as in totally waray. Waray hint nga may adoption ngay-an na nangyari ha sulod han ira balay. Now, after na-confirm an iya mama, dida la mismo niya nakita an differences or dissimilarities niya ha iya bugto. Kasi an iya bugto, 6-footer, hiya 5 la. Asya daw kuno, during that time mismo, an gin-confirm man iya mama kay peak man hira an ira emotions, sa iya mind, asya daw kay an ak skin color, magkaiba man ha iya. An amon height magkaiba, dida la niya na-realize an ira dissimilarities. Asya daw, sugad hiton. So, nasasaktan hira parehas, di ba? Nga, "Ala, diri talaga kami parehas." Asya la han gin-confirm an mga dissimilarities talaga nira nga magbugto. Diri hira magkanahong, diri hira magka-height, diri hira magka-skin color. Confirmed. Diri talaga kami magbugto. Now, maaram ka an iya ginhimo, she headed straight to the kitchen to prepare something for everyone to eat. Ada na peak han emotions, ano? Pero an iya ginhimo, natuod kasi hira, para magin light kuno an mga sugad hini nga issues, tatagan mo hin pagkaon. Di ba, may culture talaga ito nga pagkaon an magpapa-okay han tanan. An iya ginhimo, kumadto hiya kitchen, nagluto hiya. Para maging kalma an sitwasyon. Pero imagine, di ba? Ikaw, masabi mo, adopted ka ngay-an, tas waray hint ha imo. Grabe, ada iton kuan, an emptiness ha imo. Hin-o daw la, sugad iton. Kaano daw la ako ginhatag? Joke ba? So, sugad iton nangyari balit ha ira. Pero hi Christine Caine, amazing it iya response, ano? Instead nga magkuan hiya ito nga, "Why, Mom?" Nagluto hiya. Nagpakaon hiya. So, nagkamay-ada family discussions. Nag-discuss hira about kay ano nangyari ito, kay ano adopted an iya bugto. Tas nasiring man an iya mama, "Since we're telling the truth, would you like to know the whole truth?" After niya pakaunon an tanan, maging kalmado an tanan. Nasiring man niya mama, "Since we're telling the truth, would you like to know the whole truth? May-ada pa ngay-an kuno iba pa nga sikreto." Ngan, again, to make the story short, ampon ngay-an liwat hiya. An pinagkaibahan la, an iya bugto, gin-search an iya bugto. Hiya, waray. Didto la niya nahibaroan kan iya parents nga adopted ngay-an hiya. Ikaw liwat kuno, Christine, you're adopted. So, duwa na hira. Kay nasiring man niya, "What do you do when you have been living all your life, more than three decades, with facts that you thought were true, only to discover that so many of them weren't facts at all?" During that moment, bugto, asya ini nga emotion, asya ini an iya giniisip, asya ini an kind of reasoning nga may-ada hiya. Ungod ba ini? Nga ini na afternoon, asya ini, adopted na an iya bugto, tas ako pa ngay-an adopted. Di ba? So, para iya, natatwarp an mga truth about an iya nahibaroan. Nagku-question hiya an iya childhood, an iya kabataan, hin-o an iya parents, nagdudurungan na hiya. Nasiring pa ngani hiya, "I was amazed that so many questions can flood your mind in a split of second, from one moment to the next, but instead of being completely shattered, an assurance rose within me." Bugto, gin-highlight ko ini kasi makaka-relate kita. Na in just a split of second, pwede ma-flood it aton thoughts. Na ano ba, tama ba ini? Mali ba ako? Ngain ako nagkulang? Ngain ako nagsobra? Di ba may mga sugad hito nga emosyon? Pero we have to highlight. Usa ini nga kailangan naton mahibaroan. Nasiring man hiya, "But instead of being completely shattered, an assurance rose within me." Ano nga assurance an iya na-receive? Na-amaze ako niya ginsurat, nasiring man niya, "Without thinking about what I was doing, I stood, looked at George, iya bugto, then Katie, an asawa iya bugto, then iya mama, and said with conviction, 'Before I was formed in my mother's womb,'" and here I pause to add, unable to resist whosever womb that was, "God knew me. He knitted together my innermost parts and fashioned all of my days before there was even one of them. I am fearfully and wonderfully made. Even though I only found out that I was adopted, God has always known and He has always loved me. And since that has never changed, therefore nothing has essentially changed. I may not be who I thought I was, but still am whom He says I am. And I am more, I am loved, and I am His." Grabe ito nga response, di ba? Ngan hiya mismo nagyakan nga maiintindihan niya kun may mga kaparehas sa iya nga an response nagwala. Nagwala, nag-shout, nag-ano dida, nag-breakdown. Sugad an mga common response. And nagpapasalamat kuno hiya na diri sugad an iya response. Because of what? Because of the truth of God's word. Hiya pa nagsiring, "Bisan diri ako maaram kun tikang ako ngain nga womb, God knew me." Kay instead nga mag-breakdown, we instead dida nga magpakianam, mag-isog, magtinangis, with conviction, bugto. Hiya an nag-stand han ira family nga okay la ako, accepted ako ni Lord. Ngan an amazing pa dida, nasiring man hiya, kay ano sugad an basis niya? The truth is, nasaktan hiya, masakit, damo an questions, but the truth is, I have been adopted into God's family when I surrendered my life to Christ. Karuyag sidngon, diri na ngay-an issue ha iya, diri na bag-o ha iya an word nga adoption. Kay ano, ha katikangan pa la, bugto, han gin-surrender niya an iya kan life kan Lord, na-accept niya nga gin-adopt hiya ni Lord. That is why an revelation ngadto nga Christine, adopted ka liwat. Diri na foreign ha iya. Kasi na-relate niya nga, asya man ini an moment na an gin-surrender ko ako, gin-adopt man la liwat ako ni Lord. Hin-o ako para mag-isog? Di ba? I need not be unsettled by the thought of adoption because I'd already been adopted by God. Bahala na kon hin-o an nag-adopt ha akon. Basta ha katikangan, maaram ako, gin-adopt na ako ni Lord. I was His child, love, His child, and I am greatly loved. Di ba? Amazing hi Christine Kay. Na-amaze ako hiton iya book. And I learned a deeper meaning of love hiton nga iya. An iya title han first part is God Knows My Name. God Knows My Name. And I learned about love in a deeper way na nasiring man niya ngadto, love, diri la kuno kita ginche-cherish. Love claims us. Ito nga, di ba, ha aton world, diri man tanan paborito ka. Diri man tanan magugustuhan ka. Diri man tanan pipilion ka. Pero hi Lord, may assurance ka nga diri ka man pilion, diri ka man paborito, diri ka man istihan. Hi Lord, sure ka nga iya ka. May gusto mag-remind ha imo nga may tag-iya ka. Di ba? Amazing. Love claims us. An love, bugto, diri la ginche-cherish, diri la ginpu-pursue, ginki-claim nga imo or iya ka. May nag-claim na ba imo? Igalaw hi Lord nga i-claim ka. Salit, bugto, may nagki-claim ha imo, regardless of what. Now, be on guard against temptation in your life. Pwede man ngay-an mag-respond in a nice way. Pwede man ngay-an mag-respond in a controllable way. Pwede ngay-an mag-respond out of love. Pwede man ngay-an, bisan masakit, diri ka makakasakit hin iba. Bugto, be on guard against the temptation in your own life. Take an inventory of your decision making, your attitudes, and your heart. Let's make it to a point yana na let's assess, hano. Take an inventory. Nag-i-inventory kita ha aton office supplies. Nag-i-inventory kita ha aton kada tagsa nga offices. Why not take an inventory of your decision making? Is it based on human reasoning or sound reasoning? Take an inventory of your decision making, even your attitudes, your characters, and mismo your heart. Are you a person who bases your life and your decisions on what God says, or do you value your own opinion more? Let's all stand up. Yes, God. Bugto, yana nga adlaw, iga-allow naton na makig-partner kita with the Holy Spirit. Now, let's go back kun hin-o talaga an partner mo ha pag-ato ha aton life battles. Yana nga adlaw, bugto, I want you na madaop kita kan Lord, not as a nurse, not as a teacher, not as an engineer, not as kun hin-o ka man yana nga posisyon han imo kinabuhi. Madaop kita yana kan Lord ha usa nga ginki-claim naton, we are children of God. We are followers. Waray kita posisyon, bugto. Only an authority, an aton identity, an power, an glory ni Lord an aton iga-highlight yana nga kaagahon. Even ha aton mga kasingkasing, ha aton mga kinabuhi, ili-lay down naton ito tanan ha feet ni Jesus, because human reasoning cannot grasp the vastness of God's love. God's assurance, God's victory. God wants us to have a heart, a receptive heart, bugto, for us to have a sound reasoning, for you to connect yourself with the Father's thinking, for you to connect yourself with the right source of victory, for you to claim your lost passion, for you to claim those failures nga nawara ha imo, gusto igbalik ni Lord yana hin maupay nga purpose. Allow the Holy Spirit, O God, to connect with you. Allow the Lord to connect with you. All the fibers in your heart, bugto, ha imo lawas, tanan igahatag naton kan Lord. Hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, make me strong with Savior's love through the storm. He is Lord, Lord of all. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. My anchor holds within the veil. Oh, Christ alone, cornerstone, weakness strong in Savior's love through the storm. He is Lord, Lord of all. Oh, Christ alone, cornerstone, weakness strong in a Savior's love through the storm. He is Lord, Lord of all. Hallelujah. You are Lord of all. Lord, thank you so much for your message this morning. Thank you for revealing to us what is lacking. And thank you for in every day you want us to be connected with you. Lord, we are guilty of all those times we wander and leave you. But right at this moment, we ask for your forgiveness. We ask for your divine intervention to renew our hearts. And once again, connect it in your heart. Lord, we are willing na matuto utro ngada ha imo. Sorry for all those human reasoning nga gingamit namon para magin marig-on kami ngada ha imo. And we can say, Waray ito namon kagamit, Lord. Mas nagin down kami, mas nakurian kami. Now we realize, kailangan la namon ikaw. Na diri ngay-an kami an nalaban para amon battles. But the battle is in you, God. Ngan ikaw an nalaban para amon. Thank you for your loving kindness. Salamat, Lord, nga ginpili mo kami. Salamat, Lord, nga gin-claim mo kami. Ngan salamat nga padayon mo kami gintututdoan. Usa la an amon response yana nga adlaw. Willing kami, Lord God, matuto. Willing kami mag-surrender. And willing namon ig-lay down tanan nga crowns, tanan nga position, tanan nga may-ada kami. Kun an kabalyo ikaw. Ha amon pag-uli, Lord, remind us once again nga ini nga kinabuhi, ikaw la an kailangan namon. Atubangon namon an week nga maabot, nga ikaw an center, nga ikaw an amon i-glorify, nga ikaw la an rason han tanan. Salamat, Lord. You deserve all the glory, the adoration. Salamat han tanan. In Jesus'